Kulungan ang bagsak ng 4 na babae kasama ang isang buntis matapos mag-shoplift sa isang supermarket sa Naga City. Ayon sa investigasyon, na-monitor sa CCTV ng establishmento ang 4 na babae. Ining mga babaeng ini, mga hubin pa. Ang saro, 20 years old, may 22 years old, 23 and 25. Accordingly, iyon na talaga yun ang trabaho ninda. Kasi sa mga previous incidents na itong mga nabarita, hinda din ang kumbaga nililink sa inda itong mga pangyayari previously. Nagmo-monitor man sa CCTV, si establishment mismo, igos hindang naka-assign naman sa CCTV. So nahiling ninda ito. Kaya nakasibilyan, na guard ninda, talagang pigbantayan na din. And then nag-apod siya sa tuyang mga patrollers sa nganing matabangan sinda. Sa investigasyon, mga taga-albay ang mga sospek na nagpapalipat-lipat umano ng lugar para sa ganitong modus na ayon sa database ng PNP, lahat ay meron ng record ng kaparehong kaso. Nagluwas na ngani na may mga kaso na talaga sinda before pa. Gabos itong 4, mga taga-albay ini, igwang sa Legazpi, itong Saro, may tabako siyang address, pero si Tulo, talaga, Legazpi. Pala na may pighabunan nga ni dasinda kang nakaagi, kang Sarong Aldao, kasi kahapon na dako. Kang Sarong Aldao, si hinabunan ninda sa Legazpi ng Giraray, sinakuadan ninda duman, tigpabakal ninda para ipamasahe sa siring hindi. Kumbaga talagang iyo ang trabaho ninda, naghahanap sila ng lugar kung saan sila ma-operate. Dahil may ganito na umanong modus sa lungsod, pinapaalalahanan pa rin ng PNP ang publiko sa ganitong gawain. Ang pagirumdumi sa mga establishments talaga, taarog kaya na establishment, dapat po, din sinda, kumbaga cautious man sinda, aware man sinda sa mga naglalaog. Sa mga malls kayang iyan or grocery, syempre ang guard, dapat iyon na talaga yun ang ninda, kasi ang patrollers usually, mayo man yun sa laog kayang establishment. And iyon na nga na itong proposed ordinance na itatanggalon ang, halimbawa, face mask, itong mga taklog, kopya, pag naglaog sa mga establishments. Bako lang po sa mga groceries, kundi pati sa bangko. Jan Amador, CSN.